Hey there, hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日も始めていきましょう。ではトピックを聞いてみます。What is the topic for today? Okay, so today I want to talk. Actually, I want to connect this topic to the last topic, which the last I was talking about contrast and like contrast in the figure, basically, or in general, but also in the end it was about the figure. はい。で、今週のトピックは先週の続きとも言えるんですけれども、先週はコントラストについてお話ししました。コントラストって一般的にどういうものだと捉えたらいいかっていうお話から人物画に応用する方法についてお話ししました。But I want to expand the last topic to today, which is because the last topic I showed a female, female standing, and I want to show how. Well, what I'm calling is kind of like the triangular composition for the figure, but for women. はい。で、先週のデモの例がですね、女性のタッチポーズだったわけなんですけれども、キー先生が三角形構図、女性の三角形構図っていうふうに呼んでいるものに関して今日はお話をしていきたいと思います。Okay. So if I can just quickly, I can show you my sketchbook again, just from the last drawing I did last week. これが先週お話ししたドローイングです。Okay. So this was the drawing that I did last time, and you could see. Yeah, now it's not the best drawing in the world, but it's a kind of comfortable drawing because we can see that there's a contrast in terms of her weight, and yeah, we have like this one leg that is very strong, just straight, but like the other one is like relaxed, right? And actually, it's interesting. We get kind of like this triangular kind of design from that. はい。で、この先週の絵を見てみると、素晴らしい、もう、ドローイングですね、傑作ですねっていうわけではないとは思うんですけれども、見た目にいいドローイングだねっていうぐらいには仕上がってるかなって思います。で、この足に注目していただきたいんですけれども、向かって左側の足は力強くまっすぐな足、そして向かって右側の足は、斜めになっててリラックスしているっていう、このコントラストがあるっていうところがこの構図のポイントの一つだと思っております。Okay. The triangular design in competition, sorry, in composition. For the figure is nothing new, and we can see it in both men and women, but for men it usually tends to be like very evenly spaced out, and it makes them look more solid and more balanced. However, like with the woman, it tends to be like more, it tends to be narrower and a little bit offset. はい。で、この足のところを見ると三角形ができてるわけなんですね。この三角形を取りたデザインっていうのはいろんなところに見ることができるんですけれども、男性の人物画と女性の人物画っていうのを比べたときに、男性はどちらかというと左右が揃ってるものが多い、あるいはどっしりと安定したものが多いかなというふうに思うんですけれども、女性はどちらかというと幅も狭くて左右のバランスが非常に大きく異なるっていうことが多いんじゃないかなって思っております。So if you look at your favorite illustrations, whether in some illustration or in manga or in comics, you'll see variations of this kind of like this triangular composition in terms of a female stance. I think depending on what culture you're looking at or what genre you're looking at, it's going to have a range. If you're talking about something like you might see in American comics, like Marvel comics, the women tend to be stronger and sexier, right? So it might look a little bit more bold. It's the best word I can use. But if you look at maybe at Japanese manga or something like that, sometimes the women, not always, it might be a little bit more subtle. But it is there. It is there. It's always going to be like this small offset and this little kind of triangular pattern you will see. はい。で、皆さんもご自分の好きなジャンルの好きな作家さんの女性っていうのを見ていただきたいんですけれども、それがイラストでも漫画でもコミックでも、女性の立ち姿には必ず三角形っていうのが取り込まれてるんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、それは文化的な背景だったり、ジャンルだったりとか、いろんなことによって、その三角形もパターンもあれば差もあるとは思うんですけれども、例えば、アメコミだったらもう女性っていうのはもうセクシーなもので、力強くて勇気があって、みたいな登場
ヒロインがいるんですけれども、女性のキャラクター、日本だとそこまでこう、もう勇気があって力強くてって感じではないかもしれないんですけれども、やっぱり同じような傾向があるんじゃないかなというふうに思ってます。So actually, if I can show you a couple examples on my iPad, if that's okay. で、ちょっとね、見てもらおうと思って iPad の方にいくつか例を用意してみました。All right, so these are some bikini fitness models. You'll see like maybe like muscle competitions and things like that. Even though these women are they're very athletic looking and strong, but obviously the stances they have are very feminine. はい。で、これはちょっとビキニのモデルさんが勢揃いっていうところで何かのフィットネスコンテストだと思うんですけれども、で、非常に力強いマッスル、筋肉発達している女性たちなんですけれども、どこかしら三角形っていうのが見て取れるんじゃないかなと思います。If you notice, all of them, all of their hips in terms of the way they're standing, they always all of them have they have their weight on one side as opposed to the other, so it's creating that offset in the balance, which makes it look more feminine, obviously. ですので、立ち方を注目していただくと、この女性、誰もがですね、どっちかの足にウェイトを多く乗せてるんですね。この均等にウェイトをばらけさせてないっていうふうに思うんです。その左右差っていうのが女性らしさにつながってるんじゃないかなと思います。Yeah. So if you can remember like the point I said from last week, like never make things perfectly even. It's going to be boring, it's going to look flat. はい。で、先週も申し上げたように、何かを書くときに完璧な左右対称は避けましょうという原則があります。で、それをやってしまうと、止まってしまうし、つまらない、動きのない絵になってしまいます。The one that's kind of in the center, I guess number 32 here. So she's doing almost exactly the same pose as the drawing that I did a while ago. Of course, she's wearing high heels and she's pushing it a little bit. But you can see there's a triangle in there because you see like where her feet are meeting at the bottom like that, and then there's a in other words, like there's a long point from her hip down to her her right knee, her right knee, and then it's coming down like into a triangular point at the bottom. はい。で、この32番の女性なんですけれども、これは、この間、先週、キー先生が書いた女性とすごく似た感じのポーズをしてるなって思います。向かって右側の足ですね。彼女自身にとっては左足になると思うんですけども、そこに全体重がほぼほぼかかってます。で、そこの足がストレートにストっていっていて、で、もう一方の足は有脚っていうんですかね、少しリラックスしたような感じになっております。Sorry to make it complicated, but you can look at it. If I say try to find a triangle in there, you can see it very, very easily. で、その三角あるよって思ってみると結構簡単に見つかるのでね、この三角形どこにあるかなっていうのを見てってください。Here's okay. This is from some American comics. This is from the X-Men from Marvel Comics, and again, you can see that same kind of like triangular pattern again in terms of the women. Yeah, like the one on the far left, the one in blue. Yeah, again, straight leg going down, the other leg, in contrast to that, it's relaxed, but it's creating like this triangular pattern. はい。で、これ、マーベルコミックの X メンからの一コマなんですけれども、一番左端に立っている女性を見てみてください。やっぱりこの足がですね、片っぽの足に、まっすぐ立っているし、体重も乗ってます。もう片方の足は前に出てて、少しリラックスしているような感じで、この三角があります。Just a quick, again, the contrast. If you look at the male that's next to her, the one that's in blue, they're all in blue. The one with that's standing next to the woman on the far left, the one with the yellow pants, right? You see, like he also has like a triangle also, but you see how even that is compared to the other women. So, like I said, males tend to be evenly spread out because it makes them look more like and like rooted and balanced as compared to the other women. So to the women, who it's always it's offset. はい。で、今一番左端の女性の三角形に注目したんですけれども、そのすぐ隣の黄色のパンツの
ヒーローですね。これを見てみると、やはり足は広がって三角っていうことはできるんですけれども、今度は二等辺三角形って言いますか、この三角形の2つが同じバランスになってますね。両方の足に均等に体重がかかってる感じがします。で、男性の方っていうのは割とこんな立ち方が多くって、もうずっしり、どっしり根ざしてますっていう感じの立ち方だと思います。この女性と男性の同じ三角っていう言葉で表せるんですけれども、バランスが全然違うっていうことに注目してください。Yeah. So yeah, if you want to make like a male hero using like the triangular composition for a stance, make it even, right? It looks solid. If you want it to be female, all right, you can use a triangular pattern, but you're going to offset it. You're going to put the weight on one side. はい。なので、この絵から学べることは、男性のスーパーヒーローを立たせるときには、両足に均等に体重を乗せて、足は開いてるんだけれども、それがどしっとしてるよっていう感じに出してあげる。で、女性の場合には同じく三角なんですけれども、片方の足にウェイトを乗せてあげて、左右の重心の差がはっきりわかるような立ち方にさせてあげるといいと思います。Okay, so you know what? I'll just go ahead and I'll just do a couple of quick sketches, and then I'll show you how this can work in terms of drawing it. Okay. はい。ではもう一回ですね、スケッチブックの方に戻っていただいて、今日はキー先生がちょっとその三角形のルールをどんな風にスケッチに当てはめていくか見ていただきましょう。Okay. So let's say I'm gonna. Okay, good. Let me pull the pencil. So, all right. So I'm gonna draw a female here. Okay, and all right. By the way, I know people always ask, when you start a drawing, where do you start? Do you start with the head? Do you start with the body? And it really depends. It doesn't really matter. Sometimes I start with the torso. Sometimes I start with the head. There's no rule to where you should start. The only rule is that you should have a very clear idea of what the character is doing and what the pose is all about. That's the most important thing. So it doesn't really matter where you start. はい。で、今女性のね、キャラクターを描いているところです。で、ところでよく聞かれる質問として、キー先生、どこから描き始めたらいいですか？頭ですか？胸ですか？お尻ですか？なんていうふうに聞かれることがあるんですけれども、時によってですという答えですね。そこに正解はなくって、キー先生自体も、今のドローイングは頭から描き始めてましたけれども、頭からの時もあれば、胴体から描き始める時もあります。ですので、描き始めるのがどこのパーツかっていうことにルールがあるんじゃなくって、もしルールがあるとすればなんですけれども、このキャラクターが何をしているところ、あるいはどんな気持ちでいるところ、どんなジェスチャーをしているところを描きたいのかっていうことをしっかり決めて描くっていうこと、それが一番大事だと思っています。Okay. So, here again, I'm just doing this very, very quickly. But again, as you can see, she has this is a very feminine pose. Obviously, you would not. If I was to show this to you in a quick second, I said, was this a man or a woman? Of course, you could say it's a woman, because that's a very feminine pose. はい。で、今回の立ち方っていうのがいかにも女性である、女性らしい、いわゆる女性らしさあふれるポーズというのを書いています。Okay. Another thing, if I can go back to what I was saying in terms of about contrast, if you notice, I have this leg coming out at us a little bit more. The other one is going away a little bit. So again, I don't want both legs coming out at the same time. It's going to look strange, obviously. はい。で、先週に引き続きコントラストっていう言葉を使って言うと、その両方の足の向きですね。向かって右側の足は画面の手前の方に向かってきてます。膝がこちらの方に向いてますし、少し傾きもあります。で、向かって左側の足は少し画面奥の方に向かうような、そんな角度差もつけております。Okay. All right. Again, this is just a quick sketch, so I'm not trying to draw the cutest girl in the world. I just want you guys to get the idea here. Okay. So, okay. All right. So there's that's one girl here. Okay. ね、すごく可愛い女の子
を書いてるっていうふうには受け取らないでください。今はですね、皆さんに三角の構図を説明するためのドローイングを書いてますのでね、そこのアイデアを受け取っていただければと思います。Okay. Again, so here is, you can see it's like a triangle in here. I'm sorry, I don't have a color pencil, but basically, right, there's my triangle in there, obviously. はい。で、三角の構図っていうのがどこからその言葉が来てるかっていうと、右の腰ですね。ここを頂点として、直角三角形のような三角が見えるんじゃないかなと思います。Okay. Let's say I was going to draw her from I don't know, let's say from behind, for はい。 example. また同じ女の子をですね、今度後ろ姿で描いてみようかなと思います。All right. So it still applies. The same thing still applies. Again, if I have one leg that is strong like that, and then I have the other leg that is relaxed. はい。で、足のコントラストですね。三角構図の肝は足が三角を成してるっていうところです。片方の足にはずっしりと体重がかかって支える足。で、もう一つの足はリラックスして少し曲がってるような感じに書いてあげてます。Okay. There's an arm coming like that. Okay. And let me see. I guess I'll put her hair kind of like that. 上も描いてあげて、髪の毛もつけてあげました。And it's going to be a Frazetta composition because that's what Frazetta was. It's always some nice lady from behind and the hair is sweeping in the wind. like that. はい。大きい先生のヒーローであります、フラゼッタ先生の、女性のこの組み立て方をちょっと参考にして書いてますね。フラゼッタ先生は、後ろ姿の女性は必ず髪の毛が風になびいてるそうです。Yeah, so it's a typical Frazetta composition, but anyway. Okay. Again, these are just quick sketches so you guys can get the idea. Okay. But oops, sorry. There we go. There we go. Try to make that a little bit more appealing. Okay. But again, there's our triangular composition again. はい。どうでしょう。三角形見えてきたでしょうか。Okay. 足のところですね。腰のところが頂点になってて足が開いていますけれども、この男性キャラクターと違うのは、どちらか一つの一方の足に体重が乗ってるっていうところです。Okay. Apologies to, I hope, the people in the audience are not intimidated by the strong, sexy women that I tend to draw because that's what I grew up watching the women in American comics or in fantasy or science fiction. They always tend to be a little bit strong, sexy, or strong, sexy, cute. They're usually they're not so dainty. In my opinion, as I see like in Japanese comics, I think. はい。そうですね。キー先生の例っていつもアメコミっぽいなって思われるかもしれなくて、ちょっとこういうの苦手だなって思う人いるかもしれないなとは思います。もういつもね、キー先生がちっちゃい時に出会ってたヒロインっていうのが、強くてセクシーでキュートでっていうこの3つの特徴を兼ね備えてこんな感じの女性だったので、どうしても女の子を描こうと思うとこういう風になってしまうんですね。もうちょっとね、控えめな方が好きだよっていう人もいると思うんですけれども、多分この程度のさこそあれルールっていうのはもうちょっと弱めて適用してあげるっていうこともできると思うので、ぜひやってみてください。Okay. I'm going to try a couple of other different poses. So this is a typical it's just some sexy woman. She could be a fitness bikini model, wherever this kind of stance, right? But let's say what if she's more athletic or she's more active, she's some kind of hero. She can run and jump or fly or something like that. How can we use this triangular position in that kind of case? Okay. はい。これは先ほどのリファレンスで紹介したビキニモデルさんたちのように、ちょっとね、フィットネスの感じかなとか、モデル立ちしてるなっていうようなポーズだったんですけれども、全く同じくこの三角形の構図っていう言葉が、ジャンプをしてたりとか、飛んだりとか、そんなアクションのところにも適用できるっていうのを例でご覧に入れようと思います。All right, so let's imagine if I had a woman, I don't know, maybe coming out at us,
like this. Okay. はい、なんかね、ちょっとこっちに向かってきてるような女性を描いてみますねって言ってます。Sure. Okay, and maybe her head is kind of like this. And then maybe, okay, arms coming out like that. Kind of like that. Okay, so, all right, so there's a thigh, and then, sorry, this is coming forward. Sorry. 向かって左側の太ももがこう手前に向かって伸びてる感じ。Slightly forward, not too much, not too much, but coming slightly forward. ドンっていう感じではなくて、ちょっとだけ前に来てる。And this is going back. で、反対側の足は少し画面の奥側に向かってる感じですね。So, sorry. Maybe she's high. She's flying, whatever. Like this. Okay. Hands like that. I'm just filling it out. Okay. And then, all right. So if you notice here, is that coming? Okay. That leg is a little bit big. A little bit. Put her on a quick diet. 足が太すぎちゃったんで、少し今痩せてもらいましょうということで直してますね。She's eating too many Oreos, so she. オレオの食べ過ぎだって言ってますけど、そんなに。She won't be able to fly. Okay, all right, and then I'll put this to show. Okay, all right. So this kind of pose again. There's the triangle, right? It's right there. はい、どうでしょう。今度三角見えてきましたか？今キー先生が書きましたね。三角、足が三角になってると思います。Okay. Again, this is a very just rough, but obviously the gesture is very clear here. You know, and this is a feminine kind of flying forward kind of pose. You know, if this was like, let's say like Superman or something like that, you know, this leg here, I would position that more aggressively up like this. Okay. See? はい。まあ、これがもう、この今ジャンプという飛び上がってる女性のキャラクターを描いたところなんですけれども、これがなんか非常に女性っぽいなっていう風に感じるんじゃないかなって思うんですね。もしこれがスーパーマンだったら、男性のヒーローだったらどうするかっていうと、この向かって左側の足の姿勢が、角度がですね、もっと大げさになると思います。Yeah. I don't know why that is. For some reason, I mean, I guess, I don't know, you know, maybe just things that are thrusting forward tend to seem more masculine in some way, you know, or more aggressive, so to speak. You know, you bring this one down like that, you know, it looks a little bit more feminine, you know. そうですね。ちょっと先ほど書き足してみましたけれども、左側の足がですね、もっと上にガンって伸びていったら、もうちょっと攻撃的に、あるいは力強く見えるんじゃないかなって思います。で、その足の力強さ、攻撃的な感じがない分、こう女性的な感じがするポーズになっているのかなっていうふうに思います。Actually, I broke my rule because I was twinning. Okay, police will come. So, sometimes you can break a rule, but typically speaking, I mean, yeah, doing this and doing that is kind of twinning, you know. So maybe to make this more interesting, I will probably put this hand down like that. はい。で、ちょっと今絵を見直したところ、両手がこう上がってたなっていうところね、先週ツイニングはもう警察が来て逮捕するんだっていうふうに言っちゃいましたので、見つかる前に今消して直したというところですね。一本手を上に上げたらもう一本は下に下げるっていう。So you know, yeah, I mean, you know, everybody's human. So you know, the thing is, you know, you have to be able to, you know, catch it. By the way, if the storyline asked, like, let's say she was like running and jumping and she was trying to grab something with both hands, you know, of course I'm going to break the rule, obviously, because she's going to grab something with both hands, obviously. But generally, if I'm just doing like a pose just for aesthetics or whatever, you know, just something that looks
beautiful or graceful or interesting, then I will pose it like that. はい。で、ポーズとしては、右手と左手が違う方向かってる方がいいよっていうお話はありますけれども、例えばこれがですね、ストーリーの上で、彼女はジャンプして上の何かを両手で掴みますっていうふうに書いてあったら、両手はやっぱり上に上げるべきですので、ストーリーを重視するんだったらそうなりますし、この絵としてね、どんな構図がいいかな、どんなポーズが素敵かなって考えるときには、ツイニングを避けるっていう方に従うっていうふうな選択になると思います。Okay, I'll just do one last one over here. Okay, okay. Let's say she's going off in this direction. Okay. この違う向きにアクションをしている女性を描いてみます。Okay. All right. So she's going away from us, and again, there we go. There's the foot, like that, and then this one coming down. And this one coming like this, like that. はい。Okay. 画面の奥の方に行こうとしているなジェスチャーですね。足がこっちに向かって見えております。My advice, guys, you see how quickly and how loosely I'm putting these drawings on paper. This is the way I would recommend, when you do your figure drawing or you do your gesture drawing. Make it loose. You see how I'm holding my pencil? Even though a second ago I was holding like this, but I was holding it very, very loosely. You want to have like a gliding kind of experience, right? You don't want to get into hard specifics too early. はい。で、今、作家さがと女性ポーズを描いているんですけれども、見ていただきたいのは、軽く手早く描いているっていうことです。これもとっても大事なことで、まずは、ルーズに描くってことですね。一番最後の仕上げの段階でも、ここで線が決まりだっていう時以外は、ルーズに、もうどういう風にでも変えていけるように描きます。そして、紙の上に滑らせるような感覚で、線を乗せていくのがいいと思います。それで初めてジェスチャーを捉えたぞっていう時になってからちょっとずつ鉛筆の持ち方を変えて少しここで決めのラインっていうのをつけていけばいいと思います。Okay, all right. So I think this is clearly a very, very she's flying or whatever or leaping up. Obviously, this is a very feminine kind of pose. There's my triangle in here again. As you can see, it's very easy to see, right? So again, for some reason, when the lead leg is angled down a little bit, it tends to look a little more feminine. You push it up, it starts to look more aggressive and more stronger. Another thing also, you notice that I'm having her. I have like this nice sweep up. Also, which also, I don't know why, it just looks more graceful. I guess, it's the kind of thing you might see even like a dancer or a ballerina kind of do if they're going to like leap, right? They kind of like, they thrust their body forward like that, right? So these are little things like to remember, when you're doing your female figure drawing. はい。で、これで、向こうの方に進んでいくというか、ジャンプしていく女性のラフが描けたところなんですけども、まずは下半身が三角をなしているところを見てもらいたいと思います。腰と両足をつなぐと三角形ができてますよね。で、この三角形ではなくって、右足の膝がもっとゴンと前に出てたら男性っぽくなると思います。それはもうその攻撃性っていうのがもっと前面に出てくるので、女性らしさというよりは男性らしさのが勝るポーズなのかなって思います。それからもう一つ上半身の方を見ていただきたいんですけれども、これもですね、上の方に描くように、ちょっとのけぞると言いますか、背中が反るような形になっていると思います。バレリーナとかダンサーさんがスッて胸を張ったようなポーズになってます。で、これが女性らしさを強調しているかなって思います。Okay, so take this tip. So when you guys start drawing like your female figures, again, like I know the other ones that I drew here, these are a little bit, strong and sexy looking. It doesn't have to be this strong. You can make it even more subtle and more gentle. Just when you put them in a stance, just tilt the hips up, tilt one side of the hips up, and let the other one relax. And that's going to get you into
yeah, that'll get you closer to making like a triangular kind of pattern in the stance. So again, it depends on the character and it depends on what your style is. Right? はい。で、ちょっと前のページに戻りましょう。で、女性の立ち姿、この2体、前と後ろと書いたんですけれども、これは、めこみから来た、もう本当に力強くてセクシーでっていう女性を書いたんですけれども、これが、スタイルが違う、ジャンルが違うところにこの原則を当てはめようとすると、もうちょっと、やり方としては強度が弱くなるのかなって思うんですけれども、原則として言えるのが骨盤の左右の高さですね。これを変えてあげる。そして、ウェイトをどちらかの足の方に強く乗せてあげる。もう一本の足はリラックスさせてあげるっていう左右差をつけてあげるだけで、とっても女性らしくなってくると思います。Okay, so I hope that's helpful for you guys. I'm going to pause here for today, okay? But I'll be back again next week with another drawing tip for you. はい。今日のドローイングティップいかがだったでしょうか？皆さんの作品に役立つことを願っております。では、また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。Okay. ありがとうございます。See you next week.